Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, Alito Soares, inaugura fasilidade litotripsia MRI Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Serimónia inaugurasaun ba fasilidade litotripsia no MRI ne'e hala'o iha resintu Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, kuarta loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Alito Soares, sente orgullu tanba ospitál hetan apoiu husi parseiru sira, inklui husi Brigada Xina, apoiu tulun husi parseiru internasionál no lokál sira. Apoiu ne'e ba ekipamentus báziku hodi halo servisu klínika, ekipamentus diagnóstika no treinamentu ba profisionál saúde, husi médiku no ba enfermeiru tékniku aliadu sira, husi nivel área to'o espesializada. Iha suporta ka iha apoiu lubuk ida ne'ebé mak parseiru sira durante ne'e hato'o hela mai, aleinde husi ekipa médika Brigada Xina, iha mós apoiu tulun husi parseiru internasionál lokál sira ne'ebé ke apoiu mai Hospital Guido Valadares, em termos husi ekipamentus médika ba halo servisu klíniku sira-nian, mós ekipamentus ne'ebé ke bele apoiu ba diagnóstiku, no mós ba treinamentu ita-nia médiku, ita-nia profisionál saúde sira, husi médiku, enfermeiru, ba tékniku aliadu sira, iha nivel bázika to'o iha área espesializada nian. Sua Exelénsia, sentru litotripsia ne'e hanesan ekipamentus ida ne'ebé ke mais avansa uitoan, bolu dehan invazivu uitoan, dehan invazivu tanba tratamentu ne'ebé ke halo la'ós uza métodu operasaun aberta. Entretantu, Koordenadór Intervensaun Sirúrjiku Naun Invazivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Raimundo dos Santos, hateten, mákina litotripsia ne'e atu uza onda gelombang liuhusi bee, ne'ebé mak tau iha mákina bee besik pasiente nia isin atu rekarga hodi halo rahun fatuk. Durante ne'e tratamentu fatuk liuhusi operasaun no loke de'it. Ho mákina ne'e bele identifika no harahun fatuk ne'ebé pasiente sira enfrenta iha isin-lolon. Na mákina litotripsi signifika ita uza onda ka gelombang husi liur, liuhusi bee ne'ebé ke tau iha mákina ne'e duni, tau besik ba iha pasiente ninia isin, hodi rekarga onda hodi halo rahun fatuk. Uluk liu kedas, matenek-na'in sira dezenvolve mákina ne'e tanba haree udan-musan tun mai kona vidru, dala ruma halo vidru nakfera. Husi ida-ne'e, matenek-na'in sira estuda no dezenvolve mákina ida-ne'e. Tratamentu ba fatuk iha Timor durante ne'e ita opera loke de'it, kanek boot. Depois tenke hela kleur iha ospitál, tenke simu ai-moruk para hatún moras, simu ai-moruk antibiótiku para labele infeksi, i simu tan soru ba pasiente, pasiente toba bele to'o semana. Maibé ho mákina ida-ne'e, kuandu ita identifika ona pasiente hirak ne'ebé ke memenuhi kritéria para atu uza mákina ne'e hodi halo rahun nia fatuk, nia mai toba iha mákina ne'e nia leten, depois ita identifika fatuk, lori onda ninia sinál ne'e ba hasoru duni malu ho fatuk ninia pozisaun, i depois ita karga onda. Karga onda, karga hotu, tiru hotu, ita leno fila fali haree fatuk rahun ona, entaun pasiente bele tun husi kama i bele fila uma. Partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, reprezentante Polísia Nasionál Timor-Leste, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo, Embaixadór Xina iha Timor-Leste, Xiang Jianguo, konvidadu sira no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.